Cư dương thì dây em phi chung ngữ à lạc gì bà chung ngữ à lạc gì vì mình trả ơn bà à lạc gì mình xong khăn tại à lạc gì bài cư có à lạc gì cho mọc với bà à lạc gì cho mọc chương hà gửa nà xa là à lạc gì của bà này bà rư có rinh nịp bà à lạc gì bài mình trả ơn rụp hết bà mình trả ơn rụp hết mình tên nâng à lạc gì sẽ đầy riêng dương xem tiền á à lạc gì mình ai là hỗ trợ bạc bằng vật mà bà dưỡng thưa cam chịu bạc không thưa cam chịu bạc không á vì phụ chừng người là gì chỉ dùng người xa để những người tới vì mình đôi chỉ dùng người căng xe rồi có polytromity carong rồi bua rồi có dùng người đại bằng co đại bộ bộ battery ấy ta hao ra hao ở tề cứ dùng người tới chỉ dùng người là vì vì ram rai về vì vọt tịch vẫn tại bậc ca chưa ba khó cho con dương ai miền ca sao sai dài ba miền ca tại sai dài ba nơi sau dương ở bang hà là gì vì ở miền chỉ mua lại hai tay trà ơn đôi kề đôi sọc kề tế ba nơi sọc tất chạ cứ tha bang hà là gì miền mua lại hai tay đây và ba phải chờ ឧទាហរណ៍ណាឧទាហរណ៍ថាម្ដាយក្មេងខ្ញុំគាត់នៅស្រុកខ្មែរគាត់អាចលៀបសក់បានបាទគាត់អាចលៀបសក់បានបាទគាត់អាចលៀបសក់ខ្មៅឬក៏ពាក់អាវខ្មៅបានអញ្ចឹងណាពេលគាត់ទៅនៅអឺរ៉ុបគាត់ទៅនៅជាមួយកូនស្រីគាត់នៅបែលហ្សិកអញ្ចឹងតិចតែគាត់ដូរបាទគាត់លៀបសក់អត់បានទេបាទអញ្ចឹងសក់គាត់សអត់ទាំងអស់បាទហើយតែគាត់លៀបខ្មៅគឺគាត់ គាត់ហៅមុខអញ្ចឹងណាបាទមុខអញ្ចឹងវាអត់ដូចគ្នាទេវាអត់ដូចគ្នាទេបាទនៅស្រុកជប៉ុនឥឡូវនេះគឺភាគច្រើនមកពីលំអងផ្កាសាក់រ៉ាអញ្ចឹងណាបាទនៅរដ្ឋតិចសាសអញ្ចឹងមកពីខ្សាច់បាទមកពីខ្សាច់បងប្អូនអាចឆែក Google មើលរឿងអាឡាក់ស៊ីណាមរិកហ្នឹងខ្ញុំអត់ចង់ពន្យល់ព្រោះឆ្ងាយពីស្រុកយើងបាទអញ្ចឹង យើងអត់អាចទៅបើកសភើមើលឬក៏មើលតាមអ៊ីនធឺណិតមកសោតដោយជាប្រវត្តិយើងដឹងឯងអញ្ចឹងដូចលោកគ្រូប៉ែខ្លះនិយាយពីរឿងអាឡាក់ស៊ីសមោះអាឡាក់ស៊ីផ្លូវទាំងហើមគាត់ថាមកពីលំអងផ្កាមកពីធូលីបាទមកពីធូលីគាត់និយាយហ្នឹងវាអត់ខុសទេប៉ុន្តែវាអត់ត្រូវអត់ត្រូវអត់ទីពេចបានន័យថាវាមិនច្បាស់លាស់បើយើងថាឥឡូវអាឡាក់ស៊ីដែលលំអងផ្កាស្រុកយើងមានផ្កាអីដែលយើងរីកស្រុកគ្នា រីកស្រុកគ្នាក្នុងរដូវតែមួយឬក្នុងខែតែមួយទីហោថាផ្កាកោចោះខ្ញុំនិយាយផ្កាដែលវាផ្កាស្រុកគ្នាដូចជាបតរងាផ្កាកោអូនឈោអប់ស្បាយអីយ៉ាងហ្នឹងយើងថាកោអត់អាឡាក់ស៊ីផ្កាកោបាទទាំងលំអងទាំងសត្វតបផ្កាទាំងអីហ្នឹងគឺថាយើងអត់អាឡាក់ស៊ីអញ្ចឹងផ្កាអីទៀតដែលរីកស្រុកគ្នាយើងអត់មានអញ្ចឹងមូលហេតុហ្នឹងបើខ្ញុំឯលីមីណេចេញហ្មងខ្ញុំ ตอดจาวหมองบ่าខ្ញុំตอดจาวด้วยខ្ញុំនិយាយអញ្ចឹងបាទអ្វីដែលវាមិនទូទៅມັນទីពេចគឺខ្ញុំអត់យកមកឯងបាទហើយមួយទៀតយើងថាអាឡាក់ស៊ីដោយសារធូលីអាឡាក់ស៊ីដោយសារធូលីនោះវាត្រូវវាអត់ខុសអីប្រមាណទេបាទដោយសារស្រុកយើងយើងកំពុងអភិវឌ្ឍអញ្ចឹងយើងធ្វើសំណង់ច្រើនបាទប៉ុន្តែធូលីស្រុកយើងអត់គ្រោះថ្នាក់អីប្រមាណទេបាទពីព្រោះអីយើងអាចលាងសម្អាតអញ្ចឹងទៅធូលីនោះវា វាបាត់ទៅវិញហើយវាអត់មានបច្ចេកញជាសេក្រេសន៍ឬក៏ពីអង់គ្លេសថាជាដ្រប់ហីងជាតំណក់ស្អីមួយដែលវានៅជ្រាបចូលទៅក្នុងស្បែករបស់យើងទេឧទាហរណ៍ថាយើងជិះម៉ូតូហាក្តៅអញ្ចឹងណាកាលណាក្តៅស្បែកយើងវាប្រហោអំពីធូលីមកផុតអញ្ចឹងវាទុំលើស្បែកយើងដល់ពេលយើងចូលផ្ទះតែជាក់ឬក៏យើងលុបមុខអញ្ចឹងទៅស្បែកយើងតែជាក់វារឹបអត់ធូលីនឹងនៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងណាប៉ុន្តែពេលយើងលមាស់តិចតួច ពេលយើងលាងមុខឬក៏មួយទឹកសម្អាតទៅអាធូលីនឹងវាទៅអស់យើងវាអត់មានបន្សល់ទុកសារធាតុអាឡែកហ្សីអ្វីទៅក្នុងសរីរាង្គយើងឯងបងប្អូនឃើញវាអ៊ីស៊ីវាសាំបាទវាសាំវាអត់មានអីត្រូវបបាក់ទៅយល់ចុះហេតុអីយើងដាក់ question វិញចុះហេតុអីបានជាមិនមានបញ្ហាផ្កាមិនមានបញ្ហាធូលីមិនមានបញ្ហាគេហៅថាអាកាសធាតុណាឆេងស៊ីសិនហ្នឹងបានន័យថា ខ្លះគេហៅសាំងដ្រូមដូវហ្លូក៏បានដែរអត់ខុសទេបាទគេថាកាលណាពេលដល់រដូវក្តៅអញ្ចឹងប្រាំងតង់ស្រាប់ចូលដល់រដូវរងាភ្លៀងគឺថាមនុស្សចាប់ផ្ដើមគ្រុនអាឡែកហ្ស៊ីខ្លាំងដូចនៅស្រុកប្រាំងណា
sập răng à grip grip mà lên những dương hai con đặt sai thông chẳng nè cứ tha chuyện riêng mua đại răng về phơi răng á bị phù viêm miên sập mà nó chờn bà răng vì sai sọc hai bị ba viêm miên cà ri chầm rỡ nè bàประมาณ năm muốn về rốt liền lơ kề bàn này tha bị chọc lệch mũi bị phục lột tâm mà lâu cái cây mao mà chanh Hồng Kông Hồng Kông dương tha chân của ba này cặp Hồng Kông về riêng chăm lắng đại ông lê để bàn này tháp bà bọn ông lô xạ xong với bà Singapore nâng vì bà bọn ông lô xạ xong ấy cứ bụng nâng viết nhạc răng là ạ anh nâng nhóm dạy tròn á và nhóm riêng sọc nhóm riêng tì bà răng ấy bà nhóm riêng tì bà răng ấy còn ta nhóm khuyên bà bọn sọc hai bếp ba rồi bà ông lô xạ xong để riêng nơi Hồng Kông ở đây riêng nơi Singapore ở đây riêng nơi Thái ấy khuyên kì xong ra cái bà bọn chương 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 tịch tù nhắn á ná mình chỉ đạch cái này mà này bà chẳng thèm vi ăn vạ sang bà vi ăn vạ sang vạ sang cồn đa sai nắng vi ăn cà pi ban tai mê rốt pi tập hết tế bà pi muối cứ đôi nhom vậy chẳng cứ sập tàu câu pull mình nhé thì pi cứ hemophilus influenza với đặc biệt chặt vạ sang ớt ban được nhom vậy từ đại cho chặt vạ sang cà pi ớt ban cứ parasit đa smai bà parasit đa smai bà parasit đa smai chúng ở đất mai nắng ở dương nhom bà hai rùa tơ tay tơ tay lại bà hai rùa tơ tay tơ lại ở bom bão dương mưa bà ở bom bão dương mưa nè nắng ngày tím muốn dương mưa khơi nhỉ đói xa lại nhờ vì ở toàn ai khơi nhỉ toàn mà sự tu bàn vì ai khơi nắng ngày lại lâu đói xa ở dương ở toàn miền microscope ấy lại tơ này bàn này thay dương para microscope optic bà dương para microscope optic dương ớt ai cũng rít vì ớt khơi là hốt đó tôi chương mi cỏng này được nhóm này dây hình chẳng cứ tha mi rô khá vì tôi chương mi cỏng tiệt bà này tham mà bọn mi cỏng mà nâng mà mi lì mẹt dương cho mà mi lì mẹt cho rít mà bọn đó hãy vì tôi chương à mùi tiệt bọn này mi lì mẹt tiết dương ớt ai mơ nâng này tật tế khơi dương ớt ai mơ nâng microscope optic ອັນປະຣິບຮວມນັ້ນເຄີຍມັນຕິຍັງຖືການມີໂຄສະໂຄບອີເລັກໂທຣນິກບາມີໂຄສະໂຄບອີເລັກໂທຣນິກບານໃນຖ້າວີມີສມັດທະພິບປູງຮີດລະຫົດຕໍ່ດອລໂຕຊິງມີກ້ອງບາດອກເປັນຈັ່ງໃຫ້ພວກອັງໂລສະສອງນັ້ນວີຮອກເຄີຍບາພວກອັງໂລສະສອງນະບາພວກອັງໂລສະສອງຍັງຈັ່ງໃຫຍ່ຖ້າວິໄຊສັບຄາປິບາຂະໜົງບັນດາປະເທດໄດ້ຮຽນຫຼືກໍນິໄຍພິສັງເລຄືຍໍປະປ້ານພິສັງອັງເລມາສັກສາມາຈີຈີ แต่เทคนิคหรือก็ជាមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការសិក្សាអញ្ចឹងស្រុកយើងជាប្រព័ន្ធហ្វ្រង់កូហ្វូននៃបាទកោជាឡៃវិទ្យាសាស្ត្រសុខាភិបាលអីគឺយើងប្រើប្រព័ន្ធហ្វ្រង់កូហ្វូននៅតាមទីប៉ែតអីណាយើងមានការបញ្ជ្រាបចូលប្រព័ន្ធអង់គ្លេសដាក់សងខ្លះនៅក្នុងវិស័យឯកជនបាទសុខាភិបាលឯកជនយើងមានណាមិនអត់ទេបាទអញ្ចឹងយើងកំពុងតែធ្វើ สมานกรรมบ่าในทางการบัญจุลគ្នារវាងប្រព័ន្ធប្រព័ន្ធប្រព័ន្ធហ្វ្រង់កូហ្វូននិងអង់គ្លេសសាសងបាទអត់អីទេយើងមើលចូលគ្នាទៅយើងសមានកម្មចូលគ្នាទៅគឺថាយើងនឹងបញ្ញាជនខ្មែរយើងគឺនឹងមានការចេះដឹងពីតាមវាទៀងទាត់នេះទៅយើងមានការចេះដឹងមួយរួមបាទបាទអញ្ចឹង អាការដែលរកឃើញដាស់ស្មាយហ្នឹងភាសាបច្ចេកទេសពេទ្យយើងអត់ហៅថាហាបអស់ដាស់ស្មាយទេយើងហៅថាសត្វល្អិតនៅក្នុងផ្ទះឬក៏មេរោគសរីរាង្គនៅក្នុងផ្ទះដាស់ស្មាយហ្នឹងទេគឺគេមានពាក្យបច្ចេកទេសបរាងគេហៅតាមតិចនិកមេឌីកាល់របស់គេគេហៅដាម៉ាតូហ្វាហ្គូអ៊ីតផេតេរ៉ូនីស៊ីនីស បានន័យថាជាមេរោគប៉ារ៉ាស៊ីតមួយដែលវានៅក្នុងឆ្អឹងប្រអប់ច្រមុះយើងហ្នឹងវានៅក្នុងបាទវានៅក្នុងហេតុអីបានវារស់នៅកន្លែងហ្នឹងបានយើងត្រូវស្គាល់យើងត្រូវស្គាល់លក្ខខណ្ឌដែលវាអាចរស់នៅបានលក្ខខណ្ឌដែលវាអាចរស់នៅបានគឺទីមួយយើងវាស្រ្លាយនឹងសើមបាទសើមបាទម៉ូស្ទ័រហ្នឹងបានន័យថាសើម and oxygen from the atmosphere ហើយ កន្លែងហ្នឹងវាមានខ្យល់អុកស៊ីសែនដោយសារយើងដកដង្ហើមវាមានអុកស៊ីសែននៅតែហ្នឹងហើយកន្លែងហ្នឹងវាសើមតើវាមានអ្វីជាចំណីហាបើវាគឺថាពពុះអស់ហ្នឹងវាស៊ីអី
cái hai tha skin scar đó. Skin scar nó ban này tha cao sĩ ca bài dương đại vi ngọt đại vi đòi vầy vi tới vi ngọt á bà vi ngọt chẳng tới phụ amero parasit đa smai nâng vi xì ở nông bà vi xì ở nông vi xì ở nông hay vi xì ấy tiết vi xì cái ai bà dương nghĩa cái ai dương này là cục sắc quọc này là nhóm mà xa như vậy nâng à cao sĩ ca snai snai cái ai dương đại dương lạ lơ bụp lơ phôi lơ khá nào chẳng tới hay bà tốt dương ở sâu miên bà lư cho chân cho khổ khăn tới à đa smai vi nâng nông bà vi ru bàn vi ru bàn hay vi thơ mạch pê đại vi ru nơi pê đại vi kê phép chứ bác nà nơi pê đại vi vi ru nữ nè that's my life for between 3 and 4 months nè and in this time they product up 20 drop hình ở đây bà này thà nơi pê đại vi cho đại ru nữ lơ sbai dương cái đây lơ môi cơ cho mỏ dương cái đây cứ tha nông dạng về bay tới buôn khai nắng vi và chơi nhà dropping viên nông ban này tha dropping đi tận nọ cà phê dân trồng dân á anh nông dân hai tha dropping dân ai hai biết mấy ở sau rủ hai dân hai liền mua bò vi rồi tập mót vi các bạn đại bà bị rắn dân ai tha secretion dân đời ban này tha vi và chơi nhà nông máu vi vừa ao dân ai lạc gì và chẳng ban này tha vi ai lạc gì đời xa liêm mụ bảo vi ở đây xa dropping bảo vi trên cất đó nông mảng ngay á đắt mai mùi nè bà đắt mai mùi nâng bà vi bạch chánh vi bạch chánh mà phay tầm nọ mà phay dropping bà cho drop liên đắt mai đai nơi lơ bài dương đai nơi lơ bài dương đai nơi nông trồng mọt dương đai nơi nông mọt dương còn miền này bà nơi nông mọt dương còn miền này bà còn miền này vì thà bà bê mọt dương nè liệt bà bê mọt khiếm khiếm mình chẳng á là nâng cô vi ác nơi bàn đại bà nơi lơ bài mọt dương nơi lơ bài có ba dương nó chìm sẽ bài có ba dương bà nơi lơ sắp dương chấm chìm sẽ bóng bóng này cho chất sky smile nâng nơi lơ bài sắp nâng cứ thà vì ruột nơi vì xì ở nâng chả áo vì bật cháy nhà drop hình nâng ai và drop hình nâng ai đôi chân này đại dương à lạc gì nâng cứ à lạc gì nâng drop hình nâng ai à lạc gì nâng drop hình nâng ai và nâng cầm nọ tập việc chẳng là lạc gì nâng vì ai ruột xảy nhà dương mạch nế vì ai ruột xảy nhà dương mạch tí mối cứ dương tăng cho một bà dân tăng cho một bọn bà chúng ta dân vạn này tải bà dân vạn này cả hai anh chẳng á bà hơi dân chúng ta dân kia bảo bà dân kia bảo lại bà hơi chúng ta dân miên là mùi cửa thì ta ở mùi kiss in the throat nóng bà này ta nhóm phở thả cầm hạ được là slay á nâng ngay phía chạy tê hạt bọc nà giá thì bà này ta cả hạ nâng bị slay nơi đừng cầm co dưỡng nâng là tiết tư nơi cung bình tư bông co nâng chìm mọt nè bà bông co nâng chìm mọt nâng bà nơi cả lại nâng bà nơi cả lại nhóm chôn chìa rú bác sâu và dồi chuyên cái nhé nghĩa cái lại đại nhóm nâng ạ về vì hi hết lẹp tên nâng ạ bà cầm hạ nâng á mình mến miên là sập bao môi kì rư co chung ca kết tu hệ cư viên miên là dropping viên miên là dropping nâng bà viên miên là dropping nâng đặt mai dropping nâng đá vì chô tự có nông tôn suốt dương tiệt bà vì chô tự có nông tôn suốt dương tiệt vì chô chung ca vì trị hiệp nâng xin đi hay vì thư ai chắc ăn bò lương nè chung ca là đó là chắc ăn thông minh chắc ăn kiêm nâng tiệt thư áo giờ ali à chắc ăn nâng khu pet đong tìm về nha nâng pet thông minh về nha bà về nha nâng á chẳng mình ha problem gì đòi xa nông bà cái nào đó mình tìm pet American mua cho mai vô phòng phòng sơ châu tập tìm pet mai vô chìm tìm pet bay nè cái son than ha cao sập thì rồi này lạc gì cho mọt nắng cứ đòi xa đặt smile nâng bà đòi xa xe lưu xong đặt smile nâng dropping nâng nâng nhưng mà đông tham hạp chứ lại dương miên mê riêng nâng ở thì bần tay nó không nông bần tay sẵn cung nó không nông gọi dương miên này bà dương miên này hơi cà na dương là liệt cho mọt đại dương là liệt môn kì dương là liệt môn cho ấn cư dương liệt cọc nê na ra lệ dương hà ấn lý thay tập tiệp bì nạp nè sạch cho mọt dương á bà sạch cho mọt dương á bọn ông mơ chết á bà này phải trẻ hết á vì hà ông vì rì đó vì rì chân tức
bà sạch đống nóng viên cana viên liệt viên hào mà đàn na viên liệt chẳng tất dương bà bạc đọt ta hào mà nhé hà rôn trô cho một nóng viên can ta tôi can ta tôi tới dương bà bạc đọt ta hào tất bàn viên liệt thằng lờ viên nghe liệt lơ nóng to ta dương chư phém chân nam đọc chân nam ấy á bà đưa có lương nóng á bà ta bốn viên liệt à hào mà sạch nâng sân bà chuyên xe nẹ đài là miên trọng viên nóng thật ta bà bạc thịt viên này anh phải món bà đệ nóng á anh nâng dương hào ta obstruction bà obstruction thế nhá mê cái này viết xuống là bà ở miền bạc vã ấy bà mê cái này viết xuống là chẳng sở rộp lao vinh à cho mô à lạc gì lặng cư thá đòi xa đạt xa mai ta dương còn miền à lạc gì cho mô đòi xa cái hai thá à rinit năn à lạc dịch bà này tha dương à liếc đòi xa ở miền à đạt xa mai nâng cùng miền này đòi xa dương phở mê đi còn mong bà ở sọt khá là rồi có đòi xa xúc tón xin mê khá là đôi chìa của bộ sang có ô bộ acetone ấy nâng á bà rồi có xài nhờ xài chung chung sọ à chơ sọ dương đọt đó đôi chìa dương bọc thư chung ca đọt ấy nâng có dương miền à nâng đại bà mình ổn tên á bà mù lại nâng có nát chứ mù lại mũi đại là nẹ tí krong cầm rõ chùa bà tê hà chì bập chìa rì xe nẹ đại miên chì bập hiệp thu thiê nẹ đại thư ca khăn ông bù rô mà sân tự chạy ấy á chừng ngư cất cứ cất ở còn miền chừng ngư à lạc dịch rinitis rinitis bà rinitis nơi này bà nhưng chẳng bà nhà dương ấy đó nha môn nương dương môn nương dương chìa bà lắm môn nương dương chìa bà dương thử thư rô bình chai ơ chìa bà bà nơi xa bà dương còn chẳng đây bà ca ra dạng mách đại tha dương à lạc gì đời xa bà xa mãi nơi lơ bà cả bà dương chẳng đà chung cá dương rùm mua ấy đôi khí bần tay vì ở miền đa xa mãi tế bà đòi xa dương à lạc gì là tập hò lời ta và tập hò cọ sọ nâng vì chù phê để ta bài có ba dương vì xịt xẹp bói xa dương xẹp ta dương phò là bỏ chù tiết vì lờ phê hà xịt nhắn có thử ai là lạc gì đấy là lạc gì đòi xa chạy chương vùng bầy đa nhóm hào ta alpha gạo lắc bà gạo nâng chạy đấy tại mình chạy không màu à chạy nóng so bóng thông chiên chạy không màu à nâng chăm nhung dây nâng phê gạo chùa bà bê cà rào tiết bà nhưng mà ông bố nạ mê dùm nụ á bà bố nạ mê dùm nụ thế nhưng mơ dùm nụ môn bà bụng mạ này lô sọc khươn á lô sọc khươn mà mặt phẹo khi nhóm tiết tam sọc chân nam ấy bà bụng mạ nhưng cầm bông miên bà nhà là gì nế bệt công rật thi nơi xìm riêp ai lếp tại thân nam rồi mò rồi bỏ cổ rê cứ trở lên mùi chú vật vì mình ảnh chìa tới bà anh chẳng cho bố mẹ mà chụp nhóm bà bà bố mẹ anh chụp lúc công rồi thì ai có chìa bà mà dạ tới bữa ăn của anh bọn anh mơ khả mạnh thò ô nhóm đặt toàn bàn mơ đại xa nhưng mà lại anh dạy dịnh ra lý tê sân á ở Đà Rá tớ sạch miên sạch mộc sát bọn thơ mà sạch mộc sát ô sạch nhóm thầm đàn thì cũng sao bạn chất bê Đà Rá chẳng là dương kinh cực dương nhằm tập ở sớm hay để anh chơi sản lạc chẳng á nhằm ta sản lạc tư nhằm ta sản lạc tư nên bởi tư nát bà thuộc rũ con khi nhóm chơi ta cả ta về bạc ba cót à leo gì à ca sẽ thiệt để bà mấy anh cầm hóa miên đạt mai bà miên tích á bà ra tên là ơ dên chan tri bà vì à leo gì à ca sẽ thiệt để rư có dương à xa vô sổ phải ai liên tầm A tơ chúng ta vì ai mau bây giờ thôi lý ấy đại bà thôi lý ấy đại tụi bây ra dương xa mà cái đó sọc dưới á dương tụi lý là vì tốt lâu đó dương ọt ai mơ nâng này cực tế bàn bà nên nhóm xua lục rù nhóm rồi mọc nâng sạch bà dương là mọc nâng sạch được nhóm chảnh chàng chúng ta dương là mọc đòi xa hà bà hà khá dương nhắm tới dương là mọc mọc bà bộ khương xa mọc lạc bà rư có bộ ợp áp áp đôi chia lại nhờ cặp bí áp ôn cho chắc cặp bị chào ấy rư có học rồi có mầm ấy lắm rồi có lại nhờ thầy có ma ấy có thơ ấy dương là mọt đại đại xa ở dương nhằm tớ của Istamin nâng viên tranh mà chờ tôi chẳng đó bà chẳng đại bà hao ấy ở chung cá dương các thiệt đại bà các thiệt dương đạo bà cần à các thiệt đạo dương như sờn
bà như sơn cần thứ ai làm mỏ đại bọn kia nhớ bởi sân ngay cho nhiều đau bạch như thế cứ ra vì đau ôn ôn chẳng tới à đát mai đại viên nâu vì nâu nồng phụ dương nóng cứ tha vì chạp hạ đau mà bạch chơi nhàn drop hình nâng trả nó hay chứ là gì nâng drop hình nâng này mẹn vì miên thông minh như có miên vì tha bọn bọn khơn chẳng ạ bọn bọn khơn chẳng bọn cử tha ta hạ gặp bất anh ấy microscope electronic gì cặp với dương ở men là làm gì đại xa chụp công viên rồi cả trường viên rồi cả đại viên từ quét nhám spike sạch dương nghề ở thế cứ à xe để xong bảo vệ để nhung chờ anh chẳng tầm nọ tập mọt bảo vệ anh chẳng nát mai dương hai ta tập mọt rung nó gọi khâu đại lụp với các con bây giờ nè chừng người chẳng nắng dương chờ mày có bán này thì ta mai thế này tại dương vô khnì chẳng tờ ở dương vô khnì chẳng tờ bà chẳng min sầm núa nhung chào còn tai ai ta quạt thắt ta co cà rê một đọt móc quạt ta đã ba nâng công ai quạt nhám ổn ba dương đông ta còn lẹo gì cho mùi ta co ba xa ta liên cho móc cho mũi nâng sử dụng physiologic tử ba hay chúng ta dương ai quạt nhám mà sử dụng phê nào gọn á ổn nâng ba nâng hay tóc còn ai nơi xin hiệp nâng đôi phép lục hữu chân tóc miên chết cả kè cặp báo chờ nó nâng to lẹo gì đã ổn bà đôi nơi mà lộn dương nó nơi tộc rải nó miền nhà chân ngữ mà chụp nhóm bà thì câu mơ khơi ta ca kẻ tích tích nó nghe hai cụ bếp và bạc chia bà là bà bạc chia bà là vì phụ hành nóng việc được mà sao mọt á bà mà sao việc mọt bê nơi có nông tóc bữa xa na chìa khóa chìa ấy nóng dương miền cụ bếp ai kết thể khăn ngầm rong nôm lọc nôm nóng chờ nó những bạc cài đai bà bếp không ai lỡ bạc cài bà tụ bây chìa dương là sao ai tầm lại cái đói con mình là con mình ai cái tên bà cài mùi mùi đài bà bà cài mùi mùi này à chui khỉa bàn á à chui khỉa bàn cái lắc bà sân chưa khủ bè nâng quạt ọt cất bìs này vì ta công kết chùm nuôi nhùm nánh bê chắc dương mơ tự ta mà vì chia chi vẹn chân tư chư ấy dương tha nâng tư à chưa ba bàn cầm rật na dương chưa ba cầm rật nâng tư công bấm phát bấm phay bấm plau ấy đi co ấy mũi anh đang dừng cụ bé mai mình on này bà nhôm chưa anh chàng mà cô nhôm đắng bé mai phải chuẩn sao bậc cái bạn anh đã liên bé bà tụ group bé mơ chim quạt ha alex gì chim bà pi alex gì chim nâng sang đặc miên này bà này khăn ông là pi chơi cái té bà pi đang dừng chơi đàn chơi bà bơ lục hữu quạt mơ khơi nhà lạc dì chiếm to phép quạt tha nơi khăn ông chiếm quạt nâng miên chmô ở lạc dì đói xa ấy bởi vì miên ở miên ở lạc dì nâng vì nơi sổ dưỡng ở toàn miên lạc bồ ở toàn á đây là mơ đăng ở lạc dì chiếm nâng đói xa ấy bà ở toàn như phai chế khi nhầm ở đăng bánh đá nhưng xa ca mùi lạc bồ to thông thông đáy bà nơi sổ dưỡng thông dương kêm phó tới bà bê khá ở bọc lại nhau mà coi việc phía còn ai nhà từ Việt Nam rồi có nhà từ sọc rằng chẳng can giấy phía tha à lập gì chiêm mà mặt nâng cứ tha chi mình men chỉ phía bị chơi cái tay hay bà men chỉ phía bị chơi cái tay hay chỉ phía priu mà giấy priu mà giấy priu nhưng vậy đó phía lập gì chiêm nâng ở miền rì dài mà vậy như bà bàn tay bự kỳ rọc hơn ở quạt phẹp vì phù nơi nông chiêm dương cứ tha bọc diamond châu tới khả năng chiếm dương nâng cứ tha lọc nâng trâu bàn cho lòng cặp rộp quán ca phía xa rây riêng cho ra bà bằng sở bàn bằng sạp cho nó bằng châu tới khả năng chiếm bàn bà châu tới khả năng chiếm bàn bà chân bị ảnh là gì chiếm nâng ta khả năng chiếm nâng vì lực ấy vì mình là vây đại chúng tỏa làng quán nâng ta là gì cả lắng vì cái hạt bay khóa chiếm á bà bay khóa chiếm bà em mô lý bà chân ngọt ai dương ngọt ai ở nơi tế ta vì miền chiếm là vì miền chiếc phố ấy bà đại xa dương khô trong rong nô mình nhớ có thờ phẹo bà nâng tiết bà tại vì ảnh là gì chiếm nhưng kia mùi đại lực cũng phải còn bà xôn là bà ảnh là gì chiếm ảnh là gì xong kinh chẳng được ảnh miền nhưng bà riêng đó bà tôi cứu con pro khá nhóm hiếp dòng bao rồi hốt mình bắt xa ta ai mình bán hạ đại lực tế có ai dụ pram chân em bà chị tu tớ cơ mình khá là vì hiếp dòng bảo chân mong bà tăng hình bà cơ mình khá là hiếp dòng bảo hiếp mong hiếp là hốt chân mong ảnh nâng đôi xa
dương viêm miên ở địa chỉ máu hoa bà vì ai quân anh mơn cho chị phòng bà chúng cá bám bài chúng cá liệt tại chuyện đang mau ai liệt số báo à xa bô mà bố này lỡ cái miên là bà ta bô số báo được ở miên thay ấy sao bốn bà nóng đôi pi mầm mớn mai nóng dương phở ban mà chín năm á bà dương phở ban mà chín năm pi chín năm á dương liên sờ rộng thẻ đi có tập đa lên chẳng đó nè dư việc bà ta bà dư việc bà ta bà dương ai ao ôn ngam sờ rộ màu lẹo sạch lạc ban bà đôi chia sờ rộ phê nào gọn ấy bà nóng sờ mẹp ở ca pi arinore nâng ở bà hia sờ bảo đóng bà bị ta ông mình bị ta mà khá hia sờ bảo tôi dụ chương đọc chín năm bà mai dương hạ hạ cái mình hia sờ bảo ngon ngồi tới bọn nó nóng bà mạch phây tê mạch phây bê tê bà mạch phây bê tê còn tha ta xâm áp ở mùi phong tàu vì ớt nha hướng xâm áp nâng tê bà bên đây lấy nhóm nhóm nhìn bà đọc bông cho bà rồi bọn anh chẳng tới nhà mà xin chung về tử anh xin chung nóng phai chứ 20 đô la tê bà nhưng chung về tử bà ấy tê tôi là lẹo gì ông ta là lẹo gì cũng rất xa thế bà ở toàn từ miền xây là lẹo gì con ngon thế bà ở miền thế ở để dụ phân ông cầm hỏa vì ở và rằng cái ta ra rồi mong bà này ta vì tôi nâng vì hai mà nâng hai bạc hai vì đại luôn tới vì hai mà tiếc bị nát nâng nên là bà bên này vì tới chạy tới vì bạc chân nên là ông là nâng à bạch phở ông tiêu dục tích phở ấy thì bà bạch phở ấy thông lông tiêu dương phở tha phở bộ phụ ở ông tiêu Islam nên đi lục hữu phẩm chẳng hắn á nâng ơi mà con thẹo bộ phá của kia ai hồi ở giang chân kia ai sở rô bà ra nâng mà phía này gọn nâng tiêu bà ở ấy thì ở bà chi bà lại thông lông tiêu ná nâng ơi nâng ơi nâng ơi nâng ơi nâng ơi công phở bộ phụ chư xếp bộ phụ cọc tiêu cơ ít bà công phở cho bà công phở mấy nơi tố chá corticosteroid nâng bà đôi khi thì anh đang bị chịu ốm mồn bà đang chịu ốm mồn tại sao riêng dưỡng thở phải là tầm bảy cà pi ha dưỡng công phở lang pi bà hai đấy bà nhom bạch hằng nâng cà pra corticosteroid vì phố hạ corticosteroid đang bị chịu ốm mồn vì chỉ crop pin sao riêng mũi đá cao sẽ ca dưỡng bị bạc cao mau sớm hẹp tụt tôi nâng ca để luyện nâng hay đọc bài phong phong chương nghị ao nhẹ chữ ngữ phở nghị ao nhẹ chữ ngữ phở đôi chia đánh giá metazone đôi chia prednisolone đôi chia ấy nâng việt thu vơ ao à corticosterona như ngọ à cặp pin này lơ tầm rong đúng việt ọt phải việt ọt phải ca ọt phải ca hay là mùi việt thu ở dương thọ tiệt ở cổ nâng thọ tiệt đời xa à cốc tí cơ ít nâng vì tôi bầm lại nhà lipid á chiếc tạch chiếc khai nâng ơi tôi chiếc score bà chiếc score dương ai nhìn phải hà tờ ngày khởi ớt bạch thơ thì ông xong khăn nơi lơ ca xâm a tế mây nhỏ bông sẽ vào vì tôi tạo đó là dụ viên viên miên immunity á bà này thay viên miên cầm lãng thiệt tục tôi nâng à lẹo gì à khá mây nâng vừa lên hìa sẽ vào à việc bình với à dương ớt thay là khá mây hìa sẽ vào tiết tế nà ớt ấy thì lúc hôn chơi ta xuống chẳng ớt miên bà tế bà ớt miên bà tế bà miên bà tế bà dương phở ban bà ông tí ít ta mình nạch ấy nâng đôi khôn chơi chẳng bộ sở rô ổ rô ấy nâng bà phở ấy bàn ba bong sổ phở chơi mà bong chơi mà bà bà hà tà ổ nâng toàn chỉ đại kẻ ở nâng ta vì là liệt phát à băng ca bí xoay nâng vì ràm rai mà ca vì ràm rai tàn tí tế bà hơi cục bếp phía chờ nó sơ hiên phở nam khăn ngay bà phở nam sao sao bà kê tăng nhóm chờ nó ở crime y ra tông hỏi về sao hỏi về sao hỏi sơ hiên phở cốc tí kê y tế bà nạc lạc chạy nhưng chạp chi tại vì rê xì đưu màu vinh bà nhóm cho chết ở phở phụ bộ bê bằng tan bộ anh trắng á rồi có vừa dương miên lôi tới phở vài anh phở ấy tới na bằng sờ phở ba là bỏ cả bọt về thay tại vì ớt sơ miên ba nhà ha đôi cột tìm rong đôi chỉ bài ta mi ta rôn bên nè phở họ lọc này ôm xin ấy dương phở lại ta phở tiếp tu dương liệp buôn phèo ngay dương yên cột vót trao tới hay dương chặt ta mà phở bê bằng tan này dương chặt bê bằng tan chặt ấy tới phố sáu dương à kaka sáu năng về thở ca vitamin thở cả phát xì đôi mà nấu dương chẳng bà ta có bác chết đắp cơ viên sử dụng ta vì ớt sơ miên là hà lipid protein calcium potassium mà nhìn giống vì ớt ấy tập viên sĩ vì có sao ra đôi khi cao dịch ca dương năng bà bác ơn riêng hàng xe therapy rồi
Ở cả thời cả phong sĩ vì chết vong tới chương tiệt bà vong sắp hòa dù lâu nè bà vong thật cả ta phải cũng bọc thọc thọc nóng tự trước nhóm tự bê bọn tay mà tiếp tới vừa tha dương ở mốt khăn chứng chứng đặc à bê nạc qua rồi có sợi tính tính tới dương cháu ta cũng phở dù bà cũng phở không có dương cha hòn dương ở ai tự phở nam khăn khăn thì ông tiêu tích dương ai phở tích tụi bàn bà đôi chứ phối xích địch xích ấy dương phở tự vì ớt ấy thì bà ớt ấy thì bà xâm khăn cùng ai bị lập buộc cùng lược lăng gì ra rồi có đá cả lạch chương hay nhắn á ná nâng ai dương thức mắc cùng ai lập buộc của chương khó chia bà khó chia khó chia bà khó chia kèm lòng đi ta cô liêng sở rộng phải bài hôm nay bà liêng tử liêng lại nhà phật mà đo nghìn đoan tử nè à sở rộng tui tui nè nhóm lòng sẽ bỏ chạc bỏ tí đó bỏ phèng tí đó nhóm cho chật bỏ phèng này ná cũng dây á bà thủ ấy liêng dân liêng chẳng tạc bên trong mẫu dân liêng chẳng tử nè lá nhóm ai liêng ra cho mẫu hay kia bà liêng mẫu bà có ảnh lại việc gì mà bà nó ví dụ á bà ví dụ á ta dùng chiếc bàm phây mỗi ngày chia lắm ngày chia nhưng nó liên là nó ngọt khai chúng ta biết chia được cái gì mà ta bà nhà hàng kê bài bà à chia bà bán kê ở miền ấy bà để bàn kê ngút bà chia kê lại nhờ kê ở thoại người chia lại tại thân nam những thoại tích bà tăng nghiêm em lại nằm kê vô kết lại đã đọc gì lấy mà đọc là mà dần nằm ôm chết ôm hai chết xam sao bị là bà nâng đề chia nóng bà mình bị thỏa chia bộ vi tờ rớ bà tờ rớ bộ khó ra nè nó sao bó chạc có bót bà bó chạc có bót bà cái tay bị ô lôi trần bó chạc có bót mà chạc có bót á bà vì mình nó nẹm kê như thế nhưng mơ xam chết xam mà thay cho nam chi ngay nè bà nha chạc tôn mừng kê bàn kè dùng mơ chìa ớt tù bạc thì bàn kè vì mình quả đàn ra nâng bàn đàn ra khẩn sơn nâng bà nhà để tẹp tồn nâng kè ớt ấy thì ấy của bà này bà sọ chụp sọ ấy tất tập bó chạc bọt bọt bộ ăn ăn cung dung ráng bà và nâng viên bác kè bó chạc bọt bí thơ bọt kè bà nhược nhóc bấy phận nghe tờ ồn bà mà ngay bị bay đòn tờ ớt ấy thì đạp cho cho món chân nghe cụ thư ai mơ nè cho chân tờ mà đâu biết lạ cho lại cho bạch viên chân tờ bà phụ ảnh ấn viết thư ao dạ chung bông co của châu là ớt ấy thì viết thư ao dạ rộp hình rộp bà đắc mai nâng á vì miên bị bật ráng tha vì miên vì mình sơ công xong thề đi mình sơ miên công hát ba vì thơ ai lìa đài chứ bạch nghi chân tên mà ngay bị đoan ngay bị đoan tới à chua cho móc à cảm giác à tăng cho móc ấy bị bạch đài bà mình chân dương bánh như là bà đạp kệ bánh nhá bà mẹ bà đạp kệ bánh chân tơ bà mẹ là bánh vì thơ ao nhà đa mai nó cũng ao vì phụ án nóng được nhóm dành chân có nóng mạng gram rộ bó à drop hình nâng mẹn mạng gram đa mai á mạng gram rộ bó à phê cái xong đa mai nâng cứ vì miên à lạc dành mọc bó mà bọn là lại gần và chân dân liên vì tự dân liên vì tự chỉ lọc bài mỗi đại mình sự miền cộng hát việc rằng về tha mình sự công xong thế này tha vì mình bấm một đồng để dùng bấm bảy bàn tay cầm những gì ở việc niệm đồng trên đồng niệm đồng hoặc là việc lẹ chôm bông co ta là việc lẹ mau tam chỉ một dương năng tới có dương bấm bảy ở chiết phố năng ở ai vì riêng ai vì tịch cũng ai vì khang á cho nên ai vì con sang tre nơi lơ à tiệc bình nát dương nắng cứ thưa à sạch nắng việt hàm sạch đông nắng việt rít hàm thông chẳng tới thưa ao dương bà tăng sầm mộng bà ở đó tăng hàm bà relax bà bốn việc con sang tre con sang tre bạn này tha viêm miên khục vì mình khúc là một thứ tục dương đập bê dương là xa liêng là xa rộng phải ai trong chờ mỏ dương nâng viên thư ấy vì bạch nhạy bàn này tha vì rụt tâm bông co liêm tử và chanh màu vinh của chanh tơ bạch chỗ là à này à sập tôm này à kia hát ấy nâng
đông cho một nâng khắc tư bà viê rì bái viê rì bái nhưng bầm bái bù à bầm bái bù à bạp đặc co bù à bạp đặc cam bù à bạch chăng nâng dương sạch lo bà dương bán chân viê có thu sra là mô đề rệt nhưng mà sao chạy ấy mà đi ăn lì chạy ta dễ ấy ta chơi ta ớt ấy đi bà ớt ấy đi bà ấy đi vì mình cảm chịu bà vì nó cảm chịu bà là chuyện ạc bà này là gì nó ngọt mình và bà ấy chịu bà ấy thá ấy dương đông thá vì là gì ấy sân môn nâng chịu bà chịu đạch thá lục hụt bếp thấu tại đông vì mô là hẹt bà ràng thá etiology nâng bà này thá ca sạc xa vì hẹt đại ca rốt nâng bà bởi dương là gì khoản tháng à ca thiệt ấy chân á ná à ca sẽ thiết nó khủ nhau mời tạo đo khai được chịu chú các bạn định ở lũ gần đá hi tập này ấy dưỡng chị ba có tạm năng dưỡng ở nhà tập mồm tơ dưỡng ở nhà vitamin C dân tơ dưỡng ở nhà paracetamol chân tơ dưỡng ao anti histamine cala đôi chia lại nhờ serofenagon rồi có citrizin chân tơ nhưng ở miền Nam ấy dưỡng ở lũ thế dưỡng nhà mà lạc gì nên chân tơ việc bạc thôi việc ở đây thế hơi dưỡng ở đọc hôi chúng ta đọc phôi dương lại nhờ bật vì bật tục bộ ôi chạy chân tớ bê na đa à ca sở thiết thang khéo nâng vì là ô bà này thà thang ngay ra bình bình lửa hết dương chân máu ọt ấy thì bà hãy về dương châu nông lán dương bật thoi xin để chạy ấy tớ có ọt ấy đài nâng bơ dương chìa lạc gì à ca sở thiết bóng tay bơ dương à lạc gì à drop hình đa smile nâng vì nhóm dây tà tay nâng à thê cái xong rồi bỏ à mê rô nâng cứ tha dương thật ta rồi vị thi bỏ viết vị thi bỏ viết remove nâng chẳng vị thi bỏ viết tới tam bật tê ba đôi chìa bật tê đài pra tích nịch francophone đôi chìa sọc răng sọc lì bong sọc Afrik đôi chìa bộ Senegal bộ ấy nâng bộ khmai dương ấy nâng cứ kê này giống mở vị thả đặt smile nâng lẽ khăn này còn chặt việc bán cứ thơm mắt ôi cả lãnh viên nâng nâng ngụt đôi nhôm vậy chẳng bởi vì ai cả rôn nâng cả lãnh xa ông bán này tham việc slap nơi cả lãnh là việc ngụt vì ọt miên là xa ông nâng và ọt miên là xa ông nâng cứ riêng ai đọt là rẻ bà là rẻ nâng cứ tha ở xe ô đớ bà là rẻ xe đớ nâng nhóm khơi nơi lì bọn ấy nơi xe này cả lấy nhóm khơi kịp đọt hôi bà ông chân ngọn bà xe đớ nâng bà dịt lại ngày ná chăm nhầm vậy thì nâng khói đi dương chụp rầy nhầm chân hói ban chì khám ai dương bà ràn chụp ác lập ấy nụ lập cân ấy nhưng khuyên bọn bà ôn lụa à ha bọn bọn à lạc gì ấy bụ bà hìm xì lôi nâng bà dô à bà rầy nâng mô ao là lại nhẹ chừng ngư à đi nít nâng nhẹ chừng ngư à nhẹ lạc gì chùm bọn nâng đi nít à lạc gì nâng chụp tớ bị xuân vì suốt màn tích nâng cứ tha à tăng hàm nâng vì thu đài dương tha chia các bởi ọt chia bà ọt chia cái phân tay bởi đọt nâng á bởi đọt xe ô tơ cái hai người ta là xe xe ô tơ nâng nhung khơi nhờ feedback bỏ kế nhung khơi nơi đi trên nơi lý bằng bà nơi lý bằng nâng cứ tha vì chia tròn phân tay vì màu bình vì rê xịt đi màu bình bà nơi thang dương Tài Văn thang Hồng Kông thang Singapore rư co lại nhờ nơi thai khác đôi chì nơi khang lại nhờ mình tìm bè xe rầy rạch ấy kê pra mê tô tư tâm bao nằm mỏng lại bà mê nạ khó bà có ma khó nhầm lái bà bàn lái phong là vô lâu đó không có ma khó xanh bà kê thơ mê tô tư tâm bao nằm mỏng nâng cứ kê mình xô lì xong ạ cơ hô dù mùi nâng thông em bật hàm á bà mặt hàm em có chiếm nâng kê đặt nâng cho bọc ao vì xung quất tải bà ao vì xung quất chào chân đôi chì nơi Hồng Kông nơi Tài Văn nên chân tới bà hai chị đọc tới phía âm đọc nốt à đắt mai những viên ngọt và bà viên ngọt một mai khỏi mất ăn cái remove về chạy bà ấy bỏ mất cái liên ta rôm phải ai nâng bà cái liên ta rôm phải ai nâng khăn á bà cái liên ta rôm phải ai nâng khăn bà bắt tay bên nơi lơ spike một nơi lơ spike luôn to tại dương ở bên nơi sọc dương chạy bóng phổn miền à lại tê tắc phú á à cái lại tắc chanh mau là miền chiết phosphor nâng dương à chạy tới một liên là nâng bà tới một liên nâng rư co tắc smog
mùi ta xa tới mùi tóc xa mọt riêng hào ô đường mía đó, ô đường mía đó bà này ta tóc xa mọt nó có thơ ai ạ đá xa mai nâng vì ọt này nơi tam tờ liên nơi tam cho vẹp đáy cho vẹp chương anh chân tức dương từ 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 mùi ta tóc xa mọt nâng tờ vì ọt bà hay bị dương ọt tới dương miên ô tẹp màu ô tẹp màu cho nó dương là xa bành chẳng hết nè bà xa bành vì chân tức đầm vây ai ạ bộ ạ bà ra dịp đá xa mai nâng vì bạc bạc bóng bạc bạc lại dân xâm hạ tự anh chẳng nó nè phần tay bờ bên nơi ở salon de beauté thông thông nhưng dạy nơi ở lại nhà professional là salon de professional nâng kia miền là ville essentiel bọc kê kia miền là ville tập kê tập là ville kê tập prêng kê mà dạng á bà kê liền xâm hạ ta thay á trong bây giờ một dân nó hai chì thông màn xong thì mẹ kể nâng mà sẽ ổng ổn á cô 35 tới 40 đô la này bạn bộ tùm mong luôn luôn dương khát dương sắp áp mà đó bắt khổng 60 đô la này bạn xong được cô bạn nâng dương ai khát à bài xin này nhưng nâng á bạn hãy cú sọc này nâng ổn dân tức dương lia bà lưu viên essential cả môn nhóm miên lâu nhóm ổn nhóm ổn bác xa lông á vì môn khóa ấy tăng cổ rộng nâng nhóm miên tăng cổ rộng bà nhóm miên tăng kết tăng lăng lâu nhóm ổn bác xa lông được bố trí vậy sao nhóm chọc mơ xa bạch là gì chắc nhóm ổn bàn phô cả hướng nâng ấy bà cà na dương xa chân tới xoan đi cô nhóm nâng á xoan đi cô tham mà chân nâng thật bạch xa mát liệp vì lý dân tức bạc lưu mô hà nâng bà lưu mô xuống đây thì ca sĩ bà ở miền ấy và bà ấy mà ở miền ấy và bà ấy bà hai bờ rin nít xe anh việt đa xa mai nâng xuống là bà thuộc sĩ bà là chỉ là xe phục vụ viris bộ ấy đã đọc ngay nâng dương nhằm tật tật đai của chia đá bà bảo miền là anh phải xong bạc tử rí lại nâng dương anh nhà mong đi ở đây cho là phục vụ amoxilin này của chia đá bà chúng là leo gì chấm mốt rồi có hai ông sạch chấm mốt nữa, đường hai đọc sạch chấm mốt nữa, cứ nhóm chia ba chia trên mà thấy chia nam ai còn vì muốn nhóm ở sau là vì là vốn la anh chẳng tới, hai chương nhóm ở miền Facebook nhóm ở miền dễ hưởng phết, chẳng tâm mà chia nam nữa thế là nhóm đặt Facebook chia bị chậm đơn chẳng ở miền bom ổn đại chia chẳng ấy chơi đà, lại nó không chơi đà sao ấy cặp bớt rom sao thọ cục bách kết ao vừa phong bàn dần dần á và kết ao dương tự thiết sắc xây chi ấy thế kia mà ao thế và bên này anh chia sẻ thì bỏ bong ôn dương đại chi địa chấn rồi nữa nhưng mà chia cả sự phẩm này mà miên mình nè pin nè ăn chi đại gia có đã làm dương và thì mỗi con ăn mà ao dương xoan gì còn tập ăn chân tư cả còn chưa bong ôn con thì na chân tư dương chia ba chia chi hay là cả mỏ về ăn gió về tơ về thông khăn về chỉ có ba chữ ấy thì ăn chia thế là ăn chia chân tư từ phật nằm khăm ai mà từ lâu ấy chân tư à thằng nằm đến việc cả đời là phật tới việc sau việc sau cả đời cả mỏ đâu mà chia con mầm mạch nằm khăm ai mà từ lâu nâng có miền này tại ăn ấy thì ai tập bong ôn chia đây ra mà từ lâu nằm từ lâu nâng dương phật tiếp tới và dương phật tiếp tới bà nè khá anh chẳng tới ở phê là cầm mò dịp chia nâng cơ tốc đi tầm bảo dương chẳng dịp chia vì là mò tới tới ở khu phết phùm nâng có đặt sở rôm cầm lăng mà lâu rồi có paracetamol mà đo bạch chứ ba bạch ấy chẳng do phẳng đo chẳng thấy quá khủ anh bật ra nó ngược chia thế mà chia nên cái đặt sở rôm mà ta mà lâu chia chẳng chúng ta nó bất ớt chul tha ta bài dương miên dình ra trong nóng bà màn ngại bà cô tia sai lời lèo nâng cao sĩ ca tại đó là vĩnh dạng hỏi nó bị bay từ năm sáu tháng tám mà ban ngày nó bị mà bay mũi từ năm sáu tháng ngày bàn chia và bàn chia bữa nay bong ông khá ớt để còn ớt cho đôi dương để còn cho làm tích trong khối nó cứ do bong mỏng nó khi mà miên từ tôi chợt thấy đây quả này em sẽ đắng chùm nứa đúng chùm nứa cái thả công sao mà dấu là cục bét mơ chia hay bà quả đang khi mình chia dương là lạc gì muốn đọc chứ nằm mà ao là cục bét còn mơ mà ngày mà chia bà vì bây ngày mà chia bởi dương là lùi chùm mọc sật là cái tục hỏi nâng bà nè khá mình thoáng tá nè ta ổ món á ăn phải xong phang gà lắm bà nhưng phở bộ phang gà dít mẹ nghe thì bà mẹ nghe chia phim thì bị phụ ăn nó ngạc khá vì nơi cái lấy này ẩn miên ta dạy chiếm bà răng hà dôn à vắt xuôi lè bà này ta ẩn miên ta dạy chiếm xùm mẹp lếp ông ti được tích rưu có ông ta rưu có phang gà xít nâng ông ti phang gà nâng tất đó lê đứa chứ nè vì thở ca xoá nhì nhồi đòn thở ra mà chụp bà khú
nhóm miên bọc lọc nhóm bông bao liên sống á rồi có đọc hạt bài rồi có bánh cam bè xe máy y dương nó bỏ ra nâng đập bay áo phục vụ dự lý phục vụ bạc tình lý ra viên ngoàm chẳng cục phép mắt đôi tay dây để bà ấy xây xứ cái sâu ta mà chú phách mà nó rùa lòng với nhé dương thơ mạch bàn thơ ạc bàn tê cục phép thở ca chuyện ba mũi kia hai khác rồi dạy phép chuyện ba rằng ai đi rế đôi trái tâm mong và đi rế đôi trái tâm mong ខ្ញុំសូមអរគុណស្រ័យបើសិនណាជាបងប្អូនទទួលសេវាពីខ្ញុំវាមិនបានជាង 100% ទេនឹងជុំតាមមកពីខ្ញុំជុំតាមមកពីបងប្អូនដែរមិនមកមិនថាខ្ញុំនឹងជាបាល់ត្រូវតែជាទេប៉ុន្តែ 20 ឆ្នាំហើយខ្ញុំជាបាល់ពីច្រើនខ្ញុំជាបាល់ពួកអភិជនខ្ញុំនិយាយត្រង់ពួកអ្នកមានហ្មងបាទពួកខ្ញុំធ្វើការឲ្យគេកន្លែងណាខ្ញុំធ្វើការនឹងវាលុចកន្លែងសម្រាប់ពួកអ្នកមានបាទដល់ឥឡូវខ្ញុំសម្រាប់ ឡាយខ្ញុំជាបាលតាំងតែពេលខ្លះអត់ចំណាញ់ចេះជួយជួយគ្នាទៅដល់អញ្ចឹងអ្នកជំងឺខ្លះតែគាត់ជាគាត់សុខចិត្តគាត់ឡាយវីដេអូឬក៏គាត់ផុសក្នុងអាខោនផ្ទាល់ខ្លួនរបស់គាត់ឡាយខ្ញុំគាត់ខ្ញុំខ្ញុំអត់ដែលទៅបង្កថាត្រូវថាផ្សាយឬក៏អីខ្ញុំអត់ទេហើយភាគច្រើនគេតែមានជីវភាពធូរធារទៀតបាទខ្ញុំមានជាងលោកឧបាទានអញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានតែទិញទឹកចិត្តទិញអីគេបានទេអានឹងយើងនិយាយគ្នាឲ្យខ្វាំងបាទ
rồi có chết anh chẳng tới cũng như mình nhận trai vì ấy thì bà vẫn bong lại đập lại lương anh chẳng thoảng thả ở nhóm do vị trí chỉ vẹn bẹt nâng tư thơ chùm núi nhóm ọp thì bà nâng dây để trọng nhóm cái lại nhóm cứ đôi xe bỏ đi chẳng tôm cả tóc rộng chẳng vì phụ nhóm cơ tha nhóm mình mến ọp xe mạc thêm tư thơ cái lại đặt cái chọc đậm sân tử chế mình nhận tật tu như khắc hẹn đấy đê nhóm mình lạc tiếp tầng ọ vẫn nhóm cơ tha bảo sân chi nhóm chùm này là biếp nâng cả tóc nơi lơ nhạc chùm ngươi bà cả tóc nơi lơ nhạc chùm ngươi hói chùm ngươi là lạc gì spa chả lạc gì chùm bóc vì mến chi chùm ngươi thông môn thông ngồi đê vì chi chùm ngươi xa ra chùm ngươi đài chương ai đọc xa ra mà anh tốt bây tu bên chim mọc ở đây riêng bông ta cái tu nó ngay ở tới riêng bờ thằng nằm ao thở tới riêng con bờ sắp lên đã đại vi resistance đại vi xoắn đại mero vi xoắn thêm mấy chi vi ở chi đi ba vi ở chi đi nó ngay tới đại riêng đằng tha sọc đứng sọt na khá đại vi resistance sọt na khá đại cái xuống anh ai phá sọt na khá đại ông ca sọc pi pi phục lộc bạc cả ta mình cứu ai phá riêng thở đằng anh nó ngay riêng đằng qua đường miên mòn cú bét ở thở chơi cho ô hề thở ta đọc mau rồi có chuyện đọc mau nơi lơ bảo con bảo để mình sống cái hiệp nồng mỏng và đầm bay ấy chứ đọc sai ba nhà chỉ chân trường bàn chứ nè bà chỉ chân trường bàn chứ ba nhà nơi lơ nhẹ chừng ngữ đang lúc cú bét sạc ca thế nhà nắng đang tài trí ấy bà đang tài trí ấy chừng ngữ đang mà chịu nhưng bà ấy ta đáp cú bét bà hai bữa ở đáp hai mà chú ọt màu hai mà đô nam ọt đồ hai mà bông sờ bảo ọt bồm hai mà bông tú ọt màu anh nói với ai chia đá chia đại xa đặt năm mai mà tao lão khai chẳng tới tôi được chưa đại xa lúc khủng bé na còn ai chui cái thai vì nhóm mà nó nhóm sống ở cô này bà nhóm sống ở cô này bà con tay bữa đáp nhóm đăng tài chia bà đăng tài chia xong à cao sắp bài sắp tới cao sắp biệt rồi bà nhưng mà ai vậy mà rồi biệt rồi bố không lộn cái việc mình xây perfect mà rồi biệt rồi thì hay cao chia ba là biết nhóm nắng ai đầu bà thảm vào mũi cho nam tiếp nhóm đồ nhóm đồ mỏng mà đồ cao chia ba là cái nào nhóm khơi nơi Singapore đây nơi Hong Kong đây nơi Taiwan đây kê của nhóm miền cần này khả năng kê miền đặc biệt chia ba đại vì xét đi xa chiếm cao chia ba bao nhóm ngoái nhóm đồ tam kê nhận đó dương có thể tù ca chia ba là o tờ là o tờ là o tờ hói bấm non bọn nhóm cứ chọn ai nhẹ chừng ngư tục chất của bạch mai làm mình bán thằng ói cái nhóm nẹt bị nẹt nâng mình ai tới vừa rồi ở chợ này ca lên chưa chạy lơ của bạch mai nâng mau với nhịp này nhóm chia riêng
phụ hoàng ngay này cho ngữ phía trở mau thì Việt Nam mau thì Thái là mau thì Singapore ấy có mau chia nhưng nhầm vinh của mình này hay nhầm miền xã xây đúng không còn tại khi nhầm mình ở còn dây thì phụ ca này thì nó bị khó vì có sao là thoa lục của bạn bất kỳ mình ao dương dưới anh chăng đây cả na dương dưới gọi miền cho bạp nam mà tạo tố dương hay còn tay dương khó mát nẹ miền bị chia chi vẹn lực nìa dương khó mát lục của bạn lực nìa ba dương khó mát nâng ngay bộ ấy dương đôi chi tật thảo ông cho tệ chôn tại anh dương dương út an kết tha dương chết tại anh dương khó mát cơ ru bạc chia dương lục hữu dương bầu sơ khi nhóm thống thống tại quát bàn lo chùm nét đông ấy khi nhóm tăng phí tạm tập chứ nằm ổn nọ chắc chứ ông ai tâu út an tâu an giang ấy tha thở tập chia ba là biết chân bàn chia rưu cõi ở thế kỳ tha tập tám ca chôn ạc chia sài chôn ạc chia sài rồi bỏ ở lô sát biệt rạc và này thằng nạn miên à chip chia lục phát được nha phát ở mọc đây thì chị đây cũng có đây mình tên nhóm mình tại ai cái tên ấy khăn cho mọc nâng tên nhóm dây ở trong ai cái tên nhóm phát bật khóa sắp bài làm gì ta nhóm mưa ta sai sắp bài thì tại là phê nhóm mưa là chừng ngư nâng bị tràn mà làm gì skin là làm gì nâng vì tràn chẳng tới khỏi mau nhóm mưa cho mọc nâng tiết và nhóm mưa cho mọc nâng chi tiết bán kê cho mọc nhóm có chơi tài cả hơn á lại thay Australia thì bà tụi bay mẹ bị nẹt mấy cổ cái chúng nhóm nơi là miền nẹt thì chưa tập trận ra hơn bà chưa tập trận cho ăn tại sao đôi nhóm chạy cho nhóm mới thì nhóm dốt bị mù lại cho bà lót ở trong miền Kuru bà chia bọc nhóm mẹ nhóm trẻ ấy nhé nhóm mặt trẻ ấy nhé nhóm trẻ đời xa miền thêm bọc nhóm miền không bọc nhóm miền bẹp gì bọc nhóm tại cái bảo nhóm này cái phép nhóm này cái chắp tay nhóm này thứ chẳng thể nhớ nét và chân chân và chân chân mà mình dương cao mau chơi ai nhỉ mà chùm nét nâng nâng lục đi hết dương riêng bị cái này được với tầm mẫu bút bọt tế tại châu màu sắc mà được chụp chân được chụp tài văn được chụp Singapore được chụp cửa rê đã kê mau rộng xin nó sọc dương thì mọc bạc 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 lý này bạc ấy mà mình sẽ tập bật bởi dạo gì chúng ta kê dọc tăng chùm nét tăng tôn tăng sốt tăng bệnh trị chia màu dương dương thời hiện hiện á hiện bị kê tự bình tâm màu tự bình tâm màu chẳng tờ kê lại là có kê hiện bị cục bệnh mà và bọn tất là hiện bị nhóm tài và hai cái nhóm có hiện bị kê dương hiện tự bình tâm màu tự bình tâm màu chẳng tờ chương tọc tố và phải sao thì nhé bà tọc tố và sao thì nhé tự bình tâm màu mà dân ngày nâng nhóm dây ở rương lạc gì nâng cứ tha tôi chỉ tha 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 tôi nhập bom ôn chạy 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 bom ôn này bà chia ba chia hơi rõ bốn rõ mơ này bà mà hình tích đấy nè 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 nhóm chia ba lắm bà rõ bố rõ chân nam mà hỏi bà rõ chân nam mà hỏi chẳng bom ôn cứ tha chia rương chạy bằng tay bom ôn này tớ châu mọc lạp vì chia rương thông mây vì chia rương thông mây nhân dương ở sở nghiên sinh nụ đề bà sở nghiên sinh nụ đề hỏi ca này dạy bọc nhóm nâng mà anh tâm miên Facebook tế nhóm này dạy dù hỏi tăng phi chùm non là gì rồi tâm cáo nó nè rồi ốc xa bởi rí màu dòng phía nhóm nâu à clinic nhóm một bài đoàn đuôn nâng rộp mong chả rộp khai tụ tu bó lên bằng bốn nó thì có sắp hẹp nâng tụ tu CTN nâng bà chụp chân ta nâng tụ tu bó lên bay nè niên công sẽ chia tụ tu bó lên hẹn sân thạc rộp bó tâm ọ khó nà lâu khi mà mình về hàng tụ tu màu bà bố nhóm tay tay nhóm ọt mình về khi mà sâu bàn tử như vậy chân chì bà rốt chắc chắc bà sắc hoa nhóm bà đây lục ông kê sắp hoa lấy bà sắc hoa nhóm ấy mình có một chiếc bàn nhưng nhóm chim chia số có tới bà tôi mình ban mà rồi biết rồi cô bạn thủ ra hà học sắp biết rồi bà nhắn nè chẳng nhóm sống lại nhóm nó quân bà sống lại nó quân chung phụ bọn bọn dương tại bàn hai bàn chơi cho mặt sắp lại số bọc nhóm và nhóm chơi phim mùa hết này à là gì smile nâng chứ mọ nâng đời xa đặt smile nâng đời xa vì thông mấy xong mẹ chưa rồi chứ mấy tại vì chắc mẹ nhóm thế của nhóm ơ lòng phải xin em mấy bữa mình đây thông mấy
thế còn nhóm mình miền ở cả tra hơn nằm bay ở tới thư trình professor nơi có chỉ lai rồi có tới thư sự khá sẽ là tạm ca chương được bỏ trong hôn là sọt na cứ nhóm mình bàn những nhóm sống độ này là miền ca anh chơi ná tại nhóm cũng sợ miền bê có thác bán nhóm cũng miền là rõm nâng dây ba nâng dây hay tình đây nhóm mà lâu nâng vì miền là khảo to luôn của mà nhóm tâm bạc bán của mà khai nó nhóm có xa học hai chị bốn đọc video đài.